kaunti ya Tharaka Nithi. Ikugite uragani, antu kwithirwa booragi kana bakuite na njira itikwereka, mono mono nteere cia Chuka Igamba Ng'ombe. Na kuri kiumia kithiru, kuri Njumaa ya kiumia kithiru, na kwina muntu uratura kwandika mono mitandaone uretagwa Peris Karimi Mugera. Nethirwa akuite, na narathikirwe kuri ntuku ya Njumaa nthiru. Ari muriti ngugi wa musiasa uria uromba kura cia ngavana, cia gavana kaunti ya Tharaka Nithi wetagwa Gitari Mbiuki. Na Peris aurire ntariki 29 cia mweri jwa 2, aumire nja, atiga era aana bawe eta gutirimana na mucore ohe, atacoka, mwiri jwawe jweja kwonekana nyumene, makutano ja Mwea. Makutano jaria ja njira ya gwita uu bwa Sagana, na ingi gwita uria bwa Meru, makutano gwe jaria twitaga makutano ja Mwea. Au nio mwiri jwawe jwejire kwonekana, lakini jukwonekana batamenyere urio noe, jwonekanire jwaikua mochari, antu bao irio bejire kumucwa, mwanka aria muthia muthia beja kwirwa atia, beja kwithira mwiri juu nau. Kwou, na anokirwe, na bakwija bajutega bona uju anokua ntariki 15. Lucy Muthoni nwe kwina kinya mwiri jwa mwekuru ungi ugwitwa Lucy Muthoni, kuuma ntere cia Mbwani, kuuma ntere cia Kagaani. Etwa Lucy Muthoni Mbwani, kuuma ntere cia Kagaani, lakini aguri ntere cia Mpukoni, iu no Chuka, mwiri jwawe naju jwaritirwe mwiri jwa murone jwa Ruguti, kuri ntuku ya Jumatano, na nerikana nari na maiciria jatibui, nari na mutwe utibui, na kuririkana mwiri jwawe ka omba kwithirwa oragirwe, na mwiri jwawe jwatewa murone juu jwa Ruguti. Mwankiro riu uu atanokua, uu no etite na mbere na kubangirwa uria akanokua. Gitari Mbiuki nandi uria waandikite Peris Kagera, nywe kuuma ntere uu, nwe wari mwene Gitari Mbiuki Foundation, na ari mubiashara umunene, musiasa, na kuringana na borisi bauga kairathire na muchinka. Na ari muntu umwe baria bete bajukagia michinka gisheria, nyethirwa ati borisi. Kwou bauga akairathire, kwirikana akairathire a muchinka jwawe muthemba jwa pistol. Nyethirwa bamwe ibakararagia bakauga mukuire juu akujakujire, igukara aja eka, hapana, omba kwithirwa koragirwe, yathithua yakara teka aciuragite. Nawe aumire kwawe ntere cia Weru kuri ntariki 17, mweri jwa 7, mwaka muthiru, ugoro, na mwiri jwawe jwethirwa ngarine ewe, jurathi, na jwethirwe njirene ya Isiara gwita Bwembu, antu gwitagwa Kanganga. Na jwethirwe rukiri kuu kwonania untu buu bwakarikite utuku. Na inywe nathikirwe ntariki 1 cia August mwaka jwa 2023 kwawe ntere cia Weru. Willis Mugambi kana Kiraku ari chairman wa boda boda kaunti yonthe ya Tharaka Nithi, nwarathirwe ni askari kwina maandamano ja kumeneria muntu uria kuuragwa kwa muntu ungi woragi ntere iu. Na arathirwe gukugea, riu kwari a maandamano gwa ja kumeneria uu, borisi nabo beja gukandana na antu baria bathithagia maandamano. Na bantu bau bathithagia maandamano ibari bakuinga njira ntere cia, ibari bakuinga inya njira iu ikuuma bwa Chuka gwita bwa Meru, mwanka gwatuika uti ngari ciukuruka ciitite bwa Meru kana ciitite bwa Nairobi. Au nio ejire agita atia, arathwa. Kuri muntu wa njemo wari akuuragwa ntere cia Rubati, na gwakara jeka borisi batikujukia tagaria, antu babanga kuthithia maandamano, na mwiri jwawe bainga naju njira, irio Kiraku no agitire atia? Arathirwe. Arathirwe i borisi na akua. Muntu umwe nagwatirwe na kesi igamba riri o kotini. Kwina muntu ugwitwa Ann Kambura Mwiti, arari muritwa wa first year, University ya Kiriri, arathithagia Human Resource Management, na aumire kwao ntere cia Kabuboni, Magumoni, o ntere iu cia Chuka, augeta kuthithua mutundu saruni kana salon, ikaringana na naria uthomere. Aithuranira acoka cukuru, atacoka. Mwiri jwawe jwethirwe jwi kiri bwao imwe ntariki 21 mweri jwa 5 mwaka jwa 2023. Athuganirwa bairi tawe Susan Murithi na Ngugi ibarikitie kugwatwa na bakinyithua kotini iria ya Chuka mbere ya mugambithania Albert Mwendwa, na thimu yawe nio gwatuika, bairi bau nio gwatuikire kuthingatwa mwanka beja kugwatwa niuntu bwa thimu yawe, na gwituika mwari uu nagwati kiinya mbere ya oragwa, na mwiri jwawe jutewa kithimene nteere cia Mpukoni. Biu bio bimwe bia ikuu biria bigitite buria bikarikite nteere cia Chuka. Ibwega mono tukabera kwi untu bukarika nteere iu, buti bwa kawaida, butikwereka na ibo bwingi, na kenda kinya baria bethirwa bomba kwithirwa ba anene, atongeria, barethirwa ba community, ba gisiasa, ba gikanisa, bagwatanire bone uria bomba kugita atia, gutanganira mantu jau jatikenderee ukarika. Na aria kungi gukarika ikuu, intere iria cia, na aria kurithagua ndwanda, Meru North, rwanda rwa Tigania, rwanda rwa Igembe, igukarika ikuu, na wamba bwa nyomoo cia ndithia. Na kuri kiumia kithiru, ng'ombe iria ciii nau icietire kuthingatua na angi irimene bingi biitagwa Tasia, ntere iria cia Laikipia, na bagwita boona ng'ombe 600, bakujukia ng'ombe iria 600 bacokete nacio, batangirwa i moran cia nau kairi, ciabaithukira, na umenye betite kuthingatia ng'ombe iu bari borisi na ene ng'ombe. Mirani iria itanganira nabo, yambiria kubarathanga, ieja kuura kinya mwene ng'ombe umwe ugwitwa Kirema Ntumutia, arathwa akua, na inya askari barathangwa ama, bario OCPD wa Tigania East, kana police commander wa ntere cia Tigania East, ni umwe baria barathirwe, na uu inya murathire juria arathi, yabindire ejirwe na ndege, ete aretwe kuragurirwa Nairobi. Na inya borisi bangi batigirwe barathangi.